Даьлаца хьавена вола Сагов Ахьмадага дошлоргда вай. Дала йоах вайга. Ший овлияш, йоах Дала, боккъал ший гаргара нах ба уж, йоах Дала. Цхьаккха хӀаман тӀа гӀайгӀане хургболаш бац уж, цхьаккха хӀаман тӀа кхерам бац царна тӀехьа, дий хьона. ТӀаккха вай ювцаш йолча, дий хьона, нийса цар йоаккхаш йола цӀераш, бӀеха хӀамаш, иблисаш да-кх уж. ХӀана, иблисаш цецдаьнна хургда цар деча къамаьла. Цхьаккха, дий хьона, бӀехача саго, мел чӀоагӀа бӀехача саго аргдоацаш дола къамаьл багара хьааргдул цар, дий хьона. ТӀаккха цу наха, цу Даьла гаргара наха, цар хьехамаш хилча, Веза хинна волча Даьлага тӀом кхайкабеш нах ба-кх уж. Дала, Веза хинна волча Дала тӀом болба царна. ТӀаккха, дий хьона, из Ирсагар-Хьажа, Дала къайле гучатоайойла цун, масса болча цхьаннех аьлча, масса болча устазех, овлиях оалаш къамаьл да из, дий хьона. Дала цӀи-кхы, Дала наӀалт алда царна, Веза хинна волча Дала ший. Иблис мара кхы цӀи а яц цар, дий хьона. Даьла наӀалт хилда царна, Веза хинна волча Дала ший. ХӀана аьлча, дий хьона, кхы чӀоагӀа, кхы гӀалгӀа багара хьааргдац, даьнна дац. Вай геттара бӀеха ба яхача наьха из багара къамаьл хьааргдаьнна дац, дий хьона. Дала вӀаший реза да, ший ловда, вай вежарий да, Дала вӀаший кхийда беркате хилда вай. Укх хозача балха хам бе беза вай. ХӀана аьлча тхьовра Ахьмад-Хьажа, Дала къайле, Дала гӀоз къоабал долда, Дала даькъала волва из. Цун воӀ, дикача даь воӀ, Рамзан хьаветав, дика паччахь ва из. Адамо хам бе вугаш паччахь ва из, хӀана аьлча е болх хьабаьб цо, дий хьона. Дала ший беркате хилда вайна. الله أكبر، Ахьмад сийлахь.